Minu ema ja isa on alati Jumalat uskunud. Me ei olnud lihtsalt väga aktiivsed. Me ei käinud kirikus, ei palvetanud ega lugenud piiblit. Pärast seda, kui mu vanemad lahutasid, toimus mu elus suur muutus. Ma hakkasin käima palju pidudel, ei olnud õhtuti kodus, tülitsesin ema ja õega. Ühesõnaga, ma olin väga raske laps ja ma hoolisin ainult endast. Nii kestis see palju aastaid. Mu ema oli lootust kaotamas. Aga tänu sellele leidis ta ise üha rohkem abi Jumalas. Aegamööda hakkas ta koguduse elus rohkem kaasa lööma ning rääkis ka meile palju rohkem Jumalast. Mina aga ajasin lihtsalt jonni pärast kogu aeg vastu, et Jumalat pole olemas, miks sa meile temast üldse räägid. Vahepeal toimus mu elus nii mõndagi. Ma armasin ühte poissi, kellega me olime mitu aastat koos. Selle aja jooksul tegi ta mulle korduvalt väga haiget. Siiski ma usun, et see aeg muutis mind väga ja oli minu senise elu murdepunktiks. Ma hakkasin mõtlema järjest rohkem oma tegudele ja nende tagajärgedele. Minust sai aega mööda täiesti uus inimene. Ma küll ei teadvustanud seda, aga hakkasin järjest rohkem mõtlema ka Jumalale ja tema olemasolule. No kõvasti ei julgenud ma seda välja öelda. Kui keegi küsis, siis ma vastasin ikka, et teda ei ole minu jaoks olemas. Ja ilmselt see ka nii oli. Ta oli minu jaoks olemas vaid siis, kui mul midagi saada oli vaja. Siis ma mõttes palusin, et Jumal, palun tee nii, Jumal, palun anna mulle see asi. Suurem muutus tuli alles hiljuti. Mu ema ei olnud kaotanud mitte kordagi lootust, et ka mina ja mu õde võiksime Jumala oma ellu võtta ning rääkis meile järjepidevalt Jeesusest. Ühel päeval ütles ta mulle, et on olemas selline lahe koht nagu 3D kogudus. See on noorte kogudus, et mine vaata üle. Selleks ajaks oli mul vist mingisugune huvi Jumala vastu tekkinud või siis vähemalt väga palju küsimusi. Seetõttu kuulasin ema ära ja ei punninud enam oma juttu vastu jonni. Tegelikult ma väga isegi süvenenud sellesse, mida ta rääkis ja unustasin selle juttu suhteliselt kiiresti. Millegi pärast hakkas see aga mu peas aina ketrama ja kummitama, nagu miski oleks sundinud mind sinna minema. Sellel hetkel ei olnud mul ühtegi sellist tuttavad ka, keda ma oleks saanud sinna kaasa kutsuda ja siis ütlesin emale ühel päeval, et emme, lähme vaatame siis, mida see 3D kogudus endast kujutab. Ma vaatasin ja kuulasin ja ei osanudki seal kohe alguses käituda. Päris palju oli minu jaoks uusi ja arusaamatuid asju. Aga ma tundsin seal ennast väga hästi. Ma vaatasin, et vau, see Jumala värk, mis nad siin teevad, ei olegi selline, nagu ma olin ette kujutanud. Igav. See oli lahe. Nad laulsid ja tegid nalja, nad naersid ja kõik olid nii sõbralikud ja avatud. Mind tutvustati kohe kõigile ja ma tundsin ennast alates esimesest hetkest üli hästi. See keskkond ja need inimesed olid nii teistsugused nendest, kellega ma tavaliselt läbi olin käinud. Nii siis tollel pühapäeval otsustasin, et mina tahan sinna kindlasti veel minna. Ja nii hakkaski olema. Ma käisin seal igal pühapäeval, hakkasin ka kodugrupis käima ja ühel hetkel lasin ennast ristida. Pärast seda on mu elu olnud võiks öelda, et isegi raske. Ma tundsin, et ma olen nii patune ja must ja et ma ei sobi siia punti ikka üldse. Mul läks päris mitu kuud aega, et aru saada, mis on tegelikult ristimise mõte ja et Jumal tõesti on mulle mu vead andestanud. Alles siis, kui ma sain aru, kui väga ta tegelikult mind armastab just sellisena, nagu ma olen, siis pöördus terve mu maailm pea peale. Ma muutusin rahulikumaks, enesekindlamaks ja paremaks inimeseks. Ma hakkasin maailma vaatama teise nurga alt ja tegema asju tema nimel. Tänu sellele tunnen ma, et minus on nii palju headust ja armastust ja ma tahan seda kõikidega jagada. Ma olen avastanud, et andmisrõõm on kõige suurem rõõm ja et Jumal ei jäta mitte ühtegi heategu tasustamata. Ta on olnud minuga igal minu ilusal hetkel, kuid eriti tunnen ma tema kohalolu. Siis, kui ma lihtsalt ei jaksa, olen väsinud või üksik. Just nendel hetkedel on ta olnud minu jaoks kõige suurem motivatsioon ja tugi. Ma tean, et Jumal võib iga raskuse, mis mu ellu tuleb, pöörata minu kasuks. Sest nagu öeldakse, Jumal ei anna sulle kunagi rohkem, kui sa taluda suudad.
ta on tõesti kõik võimas ja muudab elusid. Ma tänan teda iga päev selle kõige imelise eest, mis ta mulle andnud on. Ja ma olen tõesti väga, väga õnnelik inimene.